Les enfants de la détresse. Les hommes naissent libres et égaux en droit, mais ça dépend du lieu. Soit t'es OK, soit t'es KO. Soit tu meurs bien, soit tu le vis mieux. C'est bien la raison du plus fort, encore et encore la meilleure. C'est la raison du plus mort, qui donne raison au dictateur. C'est bien l'enfance de la détresse, dans les pays de la guerre civile. C'est rien qu'une affaire de business. C'est bien. Et on génocide au soleil. La faute est qui, on savait pas. L'Occident n'a qu'une caméra. C'est rien que les enfants du tiers-monde. Ici, le progrès se fait la course. C'est bien, mais c'est pas pour tout le monde. Quand la mort est cotée en bourse. La médecine fait des pas de géant. Et le sida recule en bloc. Seulement les poules le long des dents, avec l'Afrique et des médocs. C'est plus de faim qu'ils vont crever. C'est bien les gamins de la guerre, un pendu disent de l'éprouver. C'est rien que des gamins militaires. On fabrique des tueurs à la chaîne pour jouer aux petits soldats de 10 ans. La guerre n'est plus qu'un jeu d'enfant. On blesse un gosse, on viole sa mère, on file des armes à son petit frère. C'est bien. Au fond des mines, c'est des bagnards, c'est des forçats, pédophilie ou exotisme. Au moins, ça rapporte des devises. Sexuel ou pas, c'est du tourisme. La vérité, c'est que c'est l'argent qui sort de la bouche des enfants. C'est rien que les enfants de l'inceste, c'est rien que les enfants du mépris. Il n'y a qu'à pleurer sur ce qu'il en reste. C'est plus que les enfants du gâchis. C'est comme ça, et pas autrement.